Me oleme Estrella ning see on meie slogan. Koos on krõpsum. Seetõttu oleme valmis andma sulle ja su sõpradele Camper Vanni. Mis teeksid oma Camper Vanniga? Kas talgiksid irooniliselt täiskasvanuid TikTokimas? Rõmmiks nördinult uksi? Või scrolliks terve aeg oma feedi? Ausalt, pole meie asi. Tee mida iganes soovid. Osta Estrella tooteid, registreeri oma ostutšekk, võida nädalaks matkabuss või koormatäis Estrella krõpse. Koos on krõpsum. Estrella.